Assalamualaikum bosku. Untuk vlog kali ini kita akan membahas tentang tutorial cara mengganti seal water pump pada motor Vario. Saksikan ya bosku. Pertama-tama kita buka dulu ya baut. Habis itu buka selang-selang yang menempel pada water pump. Baru setelah itu kita lakukan pencongkelan atas bawah secara perlahan untuk melepaskan water pump pada head mesin. Jangan dipaksa keras-keras ya bosku. Setelah itu kita ukur panjang as untuk melakukan pergerindaan. Ini cara yang lebih mudah ya bosku dibandingkan kita harus memukul untuk melepaskan sepinya, karena itu susah. Saya udah menerapkan ini selama bertahun-tahun dan hasilnya bagus, tidak ada masalah. Baru kita buka tutup seal water pump. Setelah itu cara melepasnya kita getok pelan-pelan ya bosku. Nah, nih. Baru setelah itu kita lepaskan sealnya yang rusak. Nah, rusak ya. Baru setelah itu kita cek semuanya sebelum dilakukan pelepasan semua agar tidak salah dalam pemasangan. Lalu setelah itu kita akan melepas bearing pada as water pump ya. Gunakan kunci T. Pukulnya menggunakan perasaan ya bosku, secara perlahan. Jangan sampai terlalu keras dapat merusak rumah water pump, nanti bisa pecah. Nah, beginilah prosesnya bosku. Santai aja. Tidak perlu terburu-buru. Baru setelah itu kita melakukan pengecekan pada bagian-bagian water pump. Baru setelah itu kita lepaskan seal oli pada water pump. Gunakan obeng min, pukul secara perlahan. Jangan sampai akibat ketidakhati-hatian kita malah merusak rumah water pump. Ya, perhatikan ya bosku. Nah, begini bos. Setelah lepas baru kita lepaskan seal yang ada pada as water pump. Gunakan obeng min untuk mencongkel jika kesulitan, karena sudah keras ya bosku, karena telah bertahun-tahun kena panas. Setelah itu kita lakukan pembersihan pada komponen-komponen water pump. Bisa menggunakan bensin, bisa menggunakan thinner, atau apapun yang bosku gunakan. Baru setelah itu kita lakukan pemasangan water pump. Yang pertama kita lakukan dulu pemasangan pada bearing yang kita lepas tadi. Nah, jangan lupa kita berikan dulu pelumasan dengan menggunakan grease CVT. Kita kasih pelumasan sedikit ya di rumah water pump. Kita pasang dulu seal olinya. Nah, ini ya bosku, seal oli. Jangan sampai kebalik ya bosku. Baru kita pasang bearing. Nih, kita pukul secara perlahan. Nah, menggunakan palu plastik. Nah, jangan terlalu dipaksa. Baru kita gunakan kunci sok. Nah, begini ya bosku prosesnya. Nah, pastikan posisi bearing harus tepat lurus pada posisi yang telah ditentukan.
Setelah bearing terpasang, baru kita pasang seal mekanikal. Untuk jaga-jaga sebaiknya kita kasih lem tribon agar tidak bocor ya bosku. Kita berikan lem tribon sedikit saja, secara tipis merata. Oke. Ya, kita kasih ya. Nih, seperti ini. Kasih sedikit secara tipis dan merata. Ini untuk menjaga-jaga jika ada permukaan yang tidak rata, nanti takutnya bocor dari rumah water pump. Baru kita gunakan alat untuk memasang seal mekanikal. Caranya seperti ini ya bosku. Nanti bosku bisa menggunakan alat seadanya saja. Baru kita pukul secara perlahan tuh. Gunakan palu, gunakan kunci sok, pukul secara perlahan sampai seal mekanikalnya pas pada posisi water pump. Nah, seperti inilah prosesnya bosku. Perhatikan ya bosku nih. Jika telah rata pada permukaannya semua, baru kita lakukan pemasangan seal pada as. Nah, ini tidak perlu menggunakan lem ya bosku. Nih. Nah, baru kita kasih grease sedikit buat agar permukaan asnya licin. Baru kita pasangkan ke rumah water pump. Baru kita pukul secara perlahan menggunakan palu karet nih. Pelan-pelan ya bosku, karena kita akan mengukur panjang as yang tadi di awal kita telah ukur menggunakan roll. Nah, ini yang fungsi kita mengukur di awal tadi, inilah fungsinya bosku. Agar kita mengetahui berapa panjang as dari water pump ke luar, agar pompa water pump tidak menggerus rumah pompa airnya ya bosku. Nah, perhatikan, nah, pelan-pelan aja bosku. Nah, setelah dipasang gini, coba putar secara perlahan. Nah, jika dirasa tidak menyenggol rumah water pump, barulah kita pasang tutupnya. Kita kasih lem tribun ya bosku, agar untuk jaga-jaga agar tidak terjadi kebocoran. Mengingat sealnya tidak kita ganti karena sealnya udah lama. Nah, jadi sebaiknya kita untuk jaga-jaga kita kasih dulu lem. Baru setelah itu kita pasang. Jangan lupa pin centernya dipasang ya bosku. Nah, baru boss center. Nah, baru setelah itu kita pasang. Baru setelah itu kita pasang di motornya. Ini udah saya setel ya bosku di posisi top agar memudahkan kita dalam memasang water pump. Ini bosku, perhatikan. Nah, masukinnya secara perlahan ya bosku nih. Nah, jangan terlalu dipaksa, nanti takutnya merusak rumah silinder head. Nah, pelan-pelan dipukul secara perlahan, bagian atas, bagian bawah, bagian samping, agar merata sampai posisi pas bosku. Jangan lupa ngopi dulu bosku. Seperti ini ya bosku.
Jika posisinya tidak pas, jika water pumpnya tidak pas, maka kita perlu ada pukulan sedikit ya bosku, dengan menggunakan tang aja. Agar tidak merusak, gunakan ujung tangkai tang. Ini gunanya untuk meluruskan posisi water pump. Kita pukul sampai posisinya ngeplak lurus. Nih, seperti ini bosku. Nih. Santai aja bosku. Tidak perlu terburu-buru. Yang penting kerjaan kita selesai dengan baik dan motor berfungsi dengan benar. Jangan sampai kita merusak kendaraan yang telah kita perbaiki. Karena ini bahannya keras tapi getas bosku. Nah, beginilah hasil pemasangan kita ya bosku. Motor telah normal kembali dan yang punya motor senang, gembira. Terima kasih ya bosku.